Wĩ mũthenya wa kũlilikana amũika ala maisye mathayũ vaa Kenya nthĩnĩ wa maandamano ala makũsĩĩwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, maũndũ ma ũtandĩthya na ndambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmavĩngĩĩsĩkaa mũno, vala isio mbingĩ syakũsĩĩa mũuo na maovisa ma volisi kũlũlũmĩĩlya ũsesei. O na wĩ o vo, amũika ala me maũndũnĩ ma kĩla mũthenya isionĩ sya Ũkamba nĩmenda silikalĩ kũkunĩkĩla mũno mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ ta kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Boniface. Na kwĩthĩwa amũika moneka masokonĩ me kĩvathũkany'o isionĩ sya Ũkamba, aingĩ nĩmoneka maikatha vata wa kwĩthĩwa na mũuo na kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ĩte na mathĩna kana nduthĩ. Maiweta nzĩa ya mũuo nĩ mbaĩlu vyũ kũmalilikana ala maisye mathayũ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya mwaka wa 2024. And today we are here, tuko hapa Emali. Tunakumbuka the second anniversary for our fallen soldiers during Gen Zs. They are not soldiers, but Gen Zs wenye tulipoteza maisha yao. Na tungeomba, kuna security ya kutosha. Tunaomba tupewe ruhusa tuomboleze tu kwa amani. Tulipoteza watu wenye tulikuwa na hopes nao kwa our future, and tunasema pole na tunawaomboleza to our fallen Gen Zs and youths. Kwa njia ambayo inastahili, lakini si ya kuharibu mali ya watu. Kwa hivyo basi, tuna encourage ama kuwahimiza wengine ambao wanasherehekea hii siku, wasiichukulie ni siku ya kuharibu mali ya watu, bali ikuwe ni siku ya kuwaomboleza ambao walipoteza maisha yao. Namo maovisa ma volisi isionĩ sya Ũkamba nĩmethĩwa maitũmanya mũuo na kũĩkĩĩthya kana kũina nduthĩ isionĩ ithi, o ũndũ ũmwe na kũsesea malĩ ya ene nthĩ mevu maviasala katĩkatĩ wa malĩ ĩngĩ ya vata. Things are running on smoothly, and most of the businesses are going on. The only issue that maybe you can say is that the public service vehicles, they are not operating. But so far, the area is well secured. We have a quite good number of officers who are on the ground, and we are not relenting. We are pressing on until we ensure that all is well. Na sisi kama macommanders tulikuwa tunaendelea kupatrol kila area na kufanya supervision. Ile kitu nitaambia wananchi, muendelee na business zenu. Sisi tuko kwa ground kuwapatia security. Biashara imeendelea, masupermarket zimefunguliwa. Kuna officers tumeweka kwa masupermarket, kwa kila business. Hakujakuwa na issue yoyote. Business inaendelea kuanzia asubuhi. Vwanene metho mumya wito kwĩ silikalĩ kũthesya maũndũ ala maendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ ta kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, na ĩngĩ silikalĩ kũthũkũma na ũĩkĩĩku kwĩ mwene nthĩ, kũveta ngananĩo kana mathĩna ala maendee na ũneka katĩkatĩ wa ene nthĩ na silikalĩ. Lakini ithyĩ tũi na maandamano ithyĩ. Ithyĩ tũlekelwe ngalĩ, na andũ mailekw'a, nũndũ ve andũ angĩ meũthĩnĩa kũkũ, menda o Ilovi. Ve angĩ me Ilovi, menda ũka kũũ. Yu ĩ, yu tũyĩka ata? Maandamano yu nĩ maki, nĩ maki. Na kũũ Tala iw'o kwĩ na mũuo, nĩw'o kwĩ na mũuo mũseo mwa nyie. Mwa kũũ iw'o kwĩ na mũuo mũseo. Mwa ta vaa kwitũ, mwa vaa Senjiki nĩw'o vaseũvĩte mwa nyie. Na sisi ambao tuko hapa kwa barabara hatupati kitu. Juu ukiangalia hizi vitunguu, 2 hours bila kuuza, unachoka mikono bwana. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.